Jotrono hambai hake khapang neta kokte buksong ang tamo sananai norok video ni screen nukman khana ang sananai manike obono sal kisa sekang khana ka je chini Tripura hawa বিশেষ khlaiye Tripura sa Christian rokni SD facility khibi renani kani rogo kok nongkhor laimani khanaka SD certificate batil khlainani hanmani kok rokna tei salaimani rok khanamani abna tini chana naimani kokhe abono je SD facility khibi renai hinai je wansuk nai rok tai je sigri sokrok khlainai rok borok tamo wansuk tai norok tamo wansuk abono nang tini rokno sanai norok wansugo je Christian Tripura sa rokni SD facility khibui mankhai SD certificate batil khlai mankhai norok kha khlai kana je o Tripura hawo Christian ni kok birjaknani mathak jaknai tei kebang ma Christian rok borok Christian yakarnai teisa Hindu o kipilnai hainamli hage je ak korokta je koroksa koroni kokti sanai abno ti borok sabni phan bai tai sabni kok bai borok abo hai kokti soitong borok niji sakni wansuk mani bongui mano tai kebo bai borok phirungjak mani bongui mano tai borok ne akokno chajaknai abo haijini Tripura sani bisingo gobang ma tongui mano baksa Tripura sarokni je Christian ongnai rokni SD facility khibirenani SD certificate khibirenani nei honmani kokna tui hamjaknai chajaknai bukuk bai sebono bukhawo chajagri tongnai rok bokama tongui mano hake yang tini norokna sana naimani je o kokna hamjagri tei chajagri tongnai rokni thaniwo norok kha belai ke beku borok beku sifli tamni hindi norok ngkha laibu mano saimaya tai kaido ni phan abo bo saimaya tai kaido ni kop busugara tai phan tong abo norok saimaya norok wansuka abo haiklai Tripura hawo tai bises khlai Tripura sarok no ho Tripura hawo Christian khlaini kabang ma tomaba Tripura sarok no Christian normo khlainani yakni mathaknani abo sinarok ne wansukmani aw norok abo khlaiयै ala mano kaisa muthui man pheba kaitoni ko o Tripura hawo abo haike norok sanani mathaknani lama snamui man pheba o Tripura hawo ebo kaitoni kok sanai gerieng thangphano tamunai norok saiteman holong se pekhagei kaitoni kok sanai hini ilemba goto tikra ilemba gotongo holong se pekhagei kaitoni kok sanai norok kha laibu mani kok bo hoimeya kaitoni phani kok bo semeya norok hai melang norok hai peku o dunia wato dotongba kiri kaisa lama mathakari kai tai hazar lama phiok jagi phainai kaitoni kok sajaknai norok saimia deba kaitor ni kok no mathaknani bagai gobang ma bobagra rokse busuk samung panglangkha sinai noknai rok pora lekha phring rok agiwa busuk ei chesta khlaika bobagra Herod Yesus Kristus atai pruo bono buthari khibnan lama naitoka
हाके बनो बोथार ब्रै मानलिया हाय खलायै जिसु थरखा लखा कायतनि कक बिरखा हाय खलायै उलाव खलाय तामंखा बनो मात्रा करिफानो मात्रा बेलै बनो गरि बोथार जागनानि सामु कांजैगानो बिनि मात्रा गोनां हनै बरक बेआइनि खलायै जबरदस्त खलायै बरक रुसक आता बुइ बोथार फिया abno karibo Jisu Kristo ni je barjona sakri bini disciple borok bo kaitani kok pirno thangtani bo Jisu Kristo thuyui taisa thangi ba sawi chukna hao eba sorgorai jo thangmani yagolo borok bo janija yang kaitani kok pirnani bagai bisa pirik ngin nokor lai kha tai kaitani kok bo pilai kha borok bo haino बुथार जाखा गोबां मा जिसु ख्रिस्टनो जेबाबे बुथारका आबुनि स्लाइबो दैबो टेक्टरि वे पद्रे पद स्लाइ बासा बुथार जागनाय रखो गोबां मा हाइपनो जेसे बुथार जागो जेसे ख्रिस्टियान रंगे सागाव सातक जागो आसनो कायतनि कक बिरजागे फायो अ हा गोनाङै दुनिया गोनाङै बिरजागे न फायो ताइ बिरजागे न थांनाय नरक आल्लाइबो मारक नरक सावै मानिया गोबां मा wanama singsa laibuma tongo Bible history tongo je kaituni kokna mathakna ni bagai samung tanglayo tei buse kaituni kok matu abaha nrok hoito songhor bol nei khoroksa borok ni bumung khana songhor bol Jisu Kristo ni kokno pir nani mathakna ni bagui bo busuk khlai Christian no satoka bongka koroksa norok khaino peku tongmani ago bo Christian engge thani norok khaino mala gyan krei tongmani ta hage chonghor bol Christian rokno satok nai belai ke satok nai emon ki baksa Christian rokno chonghor rokno holong bai kitari rok bo bothar laiya bothar jagnai butung girjan rok soknai Christian rokno bunai jekhane Christian rok kuthum layo panda khlayo pokpiru malai khane keborno purpatiri nai saprak nai abo hai proksa borok tongmanita chonghor pol tai bini dol rok bini par rok tong hai khlai bo samkanai tongmani hake olok hai bo jepro Christian rokno satoknani thang tongmani lama Damasco bo thang tongmani lama bo subrayo kaitor bai malaika subrayo kaitor no sawi manka aprun chimki bo Christian rokno satoknani mathaka oloke bo hai samung tangmanai bangma osungkaro kaitor samung tangmanai laibuma komsi bo belai keno kaitor samung talaka jebrok kaitor ni kok pinnani no mathaknani wansugo tei samung khlayo abrok sakbai tengsi boloke kaitor ni samung tangnani bagai bo bini sakmangno yakri mari abo hero kabangma laibuma tong teibo kabangma Bible chung abo hai laibuma rok kabangma naikari kai sabaya tini ojikonsa video di bising tiklai chung tei kaisa nokha Babylon ni habubagra Nebuchadnezzar ni molo abo hai no kaisa patika bo Jerusalem ni simi bini hawa romuit langjak sikala khrokham tong Sadrak Mesak Abednego ni borongkha kaitono suri nai rok hake bini hawa langjak pano borok kaitono suri mani yakaria kaitono simeno suri pheba Babylon hawa kai bal matai no suri jago
abo haita haike borok kaitono surimani bagai sikla khorok tamrok borok abno risi nanggu borok jajagia borok abno naimen on bagai borok no butharnani plant snamka borok haike buagara neba kendejar kotor marang cakni muti takha durah ni kaisa amsayo kotor maklai rang cakni matai kusuk kotor khlai tagai salsa amatai takbai kari kagai borok ringka je ohani jot to borok Babylon hani jot to borok no omatai no maklum nai hai khlai salsa ringjak ringke arwa jot to borok no phaibika kotor kolok kotor phaibika hani borok phaibika tei asikla khorok tam rok no bo rombui tumjakha tei arwa jawa saklai jakha bem khorang buduk ni khorang mane podre pod music tamnani jokhon chengnai apurkai jotono potap sakai bolok hogai kelai ar angchakni muti takjakno maklumnai hage je borok khulumya khulumya borokai horo khichonoi butharjaknai hor kai bum kai tungjak hor गोबां मा kotor मा khlai hor musungri tanika khison nani bagai awhai khlai hake ajarawo borok music chengai dikhino borok ni hani borok be bak no arang sakni matai no patap sakai khlai borok khogi khulom baika phiaba o sikla program kai tono sirne roke borokai thotong satang basajak program hake no raja Nebuchadnezzar borok no hingga norok ang samani kokno naraglia o mutai no khulumya ka kai norok tamok khlaijaknai aban norok sawino mantok hage norok thangnani musungya da gothang tongnani musungya da hani borok no sungjakka hage asikla program tamusaka aw jungni ni mutai no khulumui maya jungkha sublayung kaito ha nokha saltal snamnai borok no snamnai tei o sungjar no snamnai sungjar tongnai jot to langma ganang rok no wa phangbu phang di tima tijlang saltal athukri nobar tiba bebak no snamnai kaito no si jung khulubuk hage raja bubagra Nebuchadnezzar borok no saka naidi tabu ang norok no o horo khichonnai agi je hor chungui tongmani aboni 23 hat gun hor bangri nai aro khichon purwo norok ni kaitor mathangi de narak mano norok ni bomatai norok no mathangi narak mano hanai borok no hanka hage bora apur tam saka aw chini kaitor chungna mathangnai tumungo chini kaitor chungna mathangia pano nake chung thui thangtun tobo nini matai no chung khulumya ni saka hake Nebuchadnezzar le pelai khijoi jak abni bagai borok no aw ogna karab khorok tam rok no horok khichonoi bethar sidi ni bini seleng rok no dagi khai bini seleng rok le borok no hawi horok khichona ni tlang hake horok khichona tlang prosi baksa hozlai tungma bai hozlai slagi aro kabangma borok thikya phia o je sikla program rok horok khichon jaknai rok borok no khichonai rikya khichonai rimani pore borok le mungsang liab emon ki borok ni busak ni bikmu tengsa pano deraya borok thuinani kok to batchire hage aro tongnai Babylon hani asukni guthum lainai bororok abno nugui jotno mulang sawana jakha hage borok no taisa aroni sobogine hanani asuk hozlai kotorma ni bisingo borok aram ke tonglayo aro berelai tonglayo
kok salai tongbai hozlai bisingo borno nokri jotno wana sakka arni taisa sokoi na hanna ni keboni phansi kri hake borno abisingni o sodra me sa obet ni gondrok nokri phaisi di nei borno ri hake borok nokri hake buba grane kene jara prodamo ka au borok surimani kaitorsi soi ubui kaitor awan bagai cini o Babylon hani borok tabungni simi borok surimani kaitor nasi mas suri naikni yang hok pirka hake tabuk je habang ni tak tebuk song norok te tibra sakris no ST facility ni seplena ni ST certificate batil lainnya ni hendak norok wansuki risi nalai tong norong kabo hai laibu norok sia tai kai to ni phan no norok sawi meya o kuthui kai to norok sil lai tong do norok ni samung success da khlai ni di tai norok ayu kolok ba manei thangai tongkai nugan kai tani kok ba hai kai pirjagi tong norok mathak ni samung koitek laiman kai tani samung pirjak ni tai kai besek phiok jagi phai abon norok nokol bai thang nugan bekku brok norok hai bekku gyan kri ta tai kri bujikha awan bagai osai dahudi kai torni kena tangdi ishwar ni kena tangdi ishwar bai competition tangdi abnang tin rokno sana musungmani tai koina musungmani hambai je paitho jara khnai tonai rokno hake jaja khnai keba like khlai di tai kabang kai share khlai di tai subscribe khlai na dio channel no jaja gen kai to dislike di comment hamya sidi ani mungsang na kre amung sang jagia hambai jotno